Kazan takote buhok song ang tongo modu debrma norok nai tongo live ma TV onu khongo mairum kuri sing phunung mani pore nong no apro sing phunung purung ke 1.5 kg da prai 1 kg hai moton tong shuo chana hingke khorok tam obunung mani pore won norok borok no khairo goi khorok tam bodol phaisubo phaikya abon pore tabuk mairum tongo 50 kg hingka ke yang tongo 25 kg tungke thok somoso dal lisum pejo abo hairo bor phaibekya katai rang rok bor phaibekya borok no abon pore bo tabuk ti khoroksa bukhukjek borok no hamjagoi boni wan sokmani ne hai a bukhukjekni single yakung yakaham mokol bokaham yak bokaham yakung bokaham single tangai tei manu borokle tangai tei chaimiya samung tangna phone borok mokol nugya yakung yakhamya sori hamya borokle tangai tei chaimiya aun bagai jeng yakung yakaham ba borokno kisasuk subawano obon bini wan sokmani obon wan sokuni botini ani bisingti khlaine borokno chuba hoka khazan tahokte bukhok song o khorok tamno borokno no chuba hormani bukhok madam bokolrani jomotia bini para hangkangka bichandra monu borok norni beskango nang borok no reya pharsinai 10 15 20 25 oboke norokno chadi ni kakaya saksidi norokno bo ano rang rohna ringya Google Pay bai ano rang rohna ringya bin besarok bo nogo kori bernya thangbajak porina thangbajak hani bagai borohna ringya phano bini buprang sano sahoroi bono rang dairo hogadi osugya khorok tam borok no nene buni yakti khese daro nijike dana ringya borok borok ni bkha tongma bai khlai buni yakti khepano borok no chuba horka borok no ang saka bidiki hisa nukjagoi narok sasidi nei himpana borok nukjana musungjaglia lasijago ke ang ru nei bo nukjana musungjagya haben baga ang bkha tongmaya ma saka bini jeta wan sokmani bini jeta ko borok ni bagai musungmani angko bai nang je ano subo horka ang to non nugya si hoya bai nang je ano subo horka je nei ni yaktu ano subo hormani leken hambai nang je sal hai tal hai nokha hai ha hai ke kusuko kasanya tongna ning thong tai 10 tala kuri tala 100 tala kareng mane lukobai mokol sinja gnyai sini ja gnyai keseng tal hai sal hai keseng ka tongna lukobai sini jang thong ala nugya bai nang ka horka bai bkha bai mukti ka horka ning jete rohmani hambai kaithor jisu subra jisu chino je soli tongmani abra ni nina hamri hambai ya phanang thong ang nugya sia nung bano si hoya nono bang si hoya gete ning khokta pano horka khongni pano horka ang ngana hamba ya farka bai nung lukuni mokol be kejeng sini jaga nyai apona sabo odana sabo nini nono jisu subra jisu kaithor sini nang thong nung ngono khre tola hani tola luko borok bai sini jaga to nang thong nung toko je yang koli jugo ang sanani ya bai o koli jugo nung mundiri sana nung thong purwara kaithar na asibar bai nung hamai tonang thong olukuni mokol kuting bai tonang thong parfai hamba ya farka bai nyono dak borok sana ringya phano nor kaham kha busi khana borok ni bkhatei amon sanam song borok singno borok no posi soroi char mani slai borok ni nok 20 tala 80 tala 100 tala obon borok ni bukhokti kok manang norok no tese sabirano 100 tala ki nokma tongthung nogorang tibu kabang senduk sagya nok sagya rang ngthung hamtung chathung kusuk beramote montri sontri aba hai kusuk kotor bo ngthung nene borok no ashirwad mane hamari mane obon bulina kam karengke tongwi ma tongthung nog ro hugrok takuk ta bukuk cha ang no asing ko no musum acha hingke obono borok ni nok ni okra daibura borok khorok ni hingkangka bini besarok boni besangke kaka obo hingkangke kaki bahamjuk borok khorok tam tonglaijo babsa singone kosto chana bo kosto tongna bo kosto thura chana bo kosto kapal hamya borok ga hamin khata ko tabo bui khoso suba phemba abo tamni te sajine buicho ba kingka ba abunya rokhang da kha thingla soliya ba nugya sia tangi tije miya ba tong chana bo kosto tongna bo kosto thuna bo kosto no titukuna bo kosto mane gati ro hatal bla ekana terke yaro noi tukule ma thangjata te tamla khanye ni sa je kapala tongba manda kha tam kha chana ni kosto
hai hempano kapalo mandaka hampano sana nungan kosto borlo thangi hamnai aptrok taiko bai bijak tungda taiko ke obono te kese sanam suman ke norok je phuru mairom payo norok ni chana nungnan ekdom kring sogo afura no kol onko sahordi bunyak ti phan sahordi ana phun pan khlai rohdi ke ga phuru sing ব্যবস্থা khailene ke je nugui tongnai rok borok bore di tongo je nai tongnai rok o je ani channel lo je krengjak borok borok bo obotun musungjago haibagi do channel lo kreng tongo jefro ba jefro pana chuban bagi borok bore di tongnai tayang bo borok bai khimili na asuk jora phanmani tongo je naini tongnai rok bagi bon bagi jefro norok su gyangai masaya mui tongo afro sung sahordi sung kok sablai nei norok no busuk jora tu chubaiman sung sahoran norok no khlai phen sahor do sahor tinin bagai sung lachini jotono hambai